lo ve. I nannih zong hi nan bia kan ngaih lengmang hna tikah nan cawnpiaknak hi ai lo lo bak in kan theih hna i fiang te bak in kan chim ko tu mipi hi kan hmai zah bak hlah u law Pathian mithmai zoh bakin atu i kan hal laimi hna hi rak ka let tuah u tiah ralṭha taktak in bia a hal hna i cu bia a halmi hna cu khamhnak a tlau kho maw tlau kho lo ti kha a hal hna i an siapa pakhat a hung dir i a lehmi hna cu khamhnak cu zeitik hmanh ah a tlau kho lo a vel thawngin khamhmi kan si. Zumhnak i khamh kan si cu a vel thawng in a si caah zeitik hmanh ah khamhnak a tlau lo tiah a hun leh. Pakhat pa nih khan a hun leh ve ṭhan i kan biachimmi hi ai khat ko, a tung le phei in nan ngaih bia si tiah vun chim ve i khamhtlaunak kong kha felfai te kan a hun chim. Hi kha vun ngaih i a lettu pa pakhat nih a chimmi kha Bible ning bak in a leh i thazaang ka vun la ngai. A hawipa pakhat nih a vun lehmi tu kha cu lila hrukrul bak khan a leh hna i lungmawng pawl kha a vun nawnnok hna bia ṭha khin a culmawi hna i zeitin dah ngo Facebook in bia ka ngaihnak cu ka dak ka thin hi a tor bak khin a tor i mah nih cun atu Bible cacang hi a ka thimternak a si ti kha chim ka duhmi si. I Pathian bia ka chim lai ah hin Pathian sinah mah le mah camipuai i tuahnak ka ngeihmi cu tuzing ah hin Bawipa hi kong na bia hi ka chim lai i hi na bia ka chim tikah kai tinhmi cu hihi a si lai i hihi kai tinhmi le hi Bible cacang a si laimi hi Bawipa na hna tlami nangmah bia ning si ko lo maw ti kha fak piin Pathian hmaika biahalnak ka ngeih hnu lengmang ah pulpit cungah dir in Pathian bia a chim vemi pakhat nanmah cio bantukin a si vemi ka si ti kha biahmaisa vun chim ka duh i cucu Bible ca i kenmi kan um si ahcun Jude tiah kan ti lai i a cheukhat ahcun Judas ti zong khan ai ṭial i Jude anih cu dal khat lawnglawng um caah dal khat dal hnih ti um lo i Jude caang hleikhatnak te kha a si lai. Jude cu a kawl ah khin a laklawh ngaingai i a fat zong a fa. Cu pinah catlawmte si caah John dal thum kuat thum John le biaphuan lakar te ah khin ai tenh lai. Kei ka cauk chungah Judas Jude a um ṭung lo ti hna rak ruah lo te khan biaphuan hmaite ah ummi cauk fate chung khan si lai. Caang hleikhatnak kha ka van rel hmanh lai. Caang hleikhatnak Jude dal hleikhat caang hleikhatnak an caah ṭih an caah ṭihnung a va si dah. Biadang ka chim si ahcun an caah ṭihnung a va si dah. Na duh si ahcun an cungah chiatnak tlung ko seh ti zong khin leh khawh si. An caah chiatnak tlung ko seh, an caah ṭihnung a va si dah. Zeiruangah dah an caah cun ṭihnung tuk cu a si tiah cun a ruang pathum a langhter i Kain lam kha an zul pakhatnak, a pahnihnak cu laksawng an duh caah hakkauh ngai in Balaam pialnak lam lei ah an kal i a pahnihnak, a pathumnak cu Korah nawlngeih lonak ah khan an thi tiah a ti. I tuchun i Pathian bia nan sinah chim ding i a tlangtar ka duhmi cu zeitindah ka vun tar lai tiah cun Mirang holh in ka vun chim hmasa lai i three famous men who portray the characteristics of false teachers tiah ka ti lai. Three famous men who portray the characteristics of false teachers. Laiholh ka chim siah cun cawnpiaktu hmaan lo pawl i an ziaza a langhtertu minthang pathum tiah ka ti lai. Cawnpiaktu hmaan lo pawl vialte an nuncan ziaza a langhtertu dingah Bible nih record a tuahmi minthang pathum ti hi tuchun ah tawi nawn tein Pathian chim ka duhmi a si. A caancaan ahcun khua nan ruat cio ṭheo lai tiah ka zumh i Pathian nan i siter caan zong khi um ko lai tiah ka zumh. Ka chim duhmi cu Pathian nan i siter lai ka ti duhmi cu harnak nan ton tikah maw si lo si le nan duh lomi thil na tlun tikah Pathian hei si ning law mah cucun hna ti bantuk seihkui in kha nan ngei cio caan um ṭheo. A caan ahcun Pathian hei si ning law macun macun ka tuah hnga ti hnga ti hna hi nih seihku kan thinlung in khua kan ruah caan a um. Cu bantuk cun nai hrawng cu zei khua dah ka ruah tiah cun Satan hei si ning law zeitindah ka tuah hnga ti hi ka ruat i voi dang ahcun Pathian hei si ning law ma cucun ka tuah hnga ma cucun ka tuah hnga ma cucun ka tuah hnga misual pawl hi fak deuh in dan ka hei tat hna hnga ti bantuk zuzuar pawl hi ma cucun ka hei ti hna hnga ti bantuk misual pawl hi ma cucun dan ka tat hna hnga ti bantuk nak hi Pathian i siternak lungput in a caan ahcun ka sei in khin ceih hna hnik caan zong khi um nain nai hrawng mah Bible ca ka vun rel ah ka thinlung chungah chuak tukmi cu Satan hei si ning law zeitindah khua ka khan hnga ti kha ka ruat i Satan nih nihin i a ral cemmi cu Khrihfabu a si miphun zong a si lo zeizong zeizong a si lo i Satan nih hrawh a duh bik cemmi cu Khrihfabu hi rawl dih cikcek seh ti hi a duhmi a si ti cu kan zaten kan hngalh i Satan hei si ning law kei cu zeitindah Khrihfabu hi ka hrawh hnga ti hi seiku ka yin i u Satan hei si ning bu hrawhnak a ṭha bik cem hnga dingmi cu member vialte Khrihfa ai timi vialte an thinlung ka cawtter dih hna hnga i zeitindah ka titer hna hnga tiah cun cawnpiaktu hmaan le cawnpiaktu hmaan lo thleidang kho lo bak khan a pakhatnak ah ka tuah hna hnga. Khrihfabu a rawh khawhnak hnga ding caah thil pakhat ka tuah hnga dingmi cu member vialte hi an theihfiannak mit ka cawtter hna hnga i aho dah biatak a chimtu a si, ho dah biatak a chim lotu a si ti hi fiang loin ka tuah hna hnga i cu ahcun Khrihfabu hi a rawk ko hnga ti hi Satan hei si ning law ka tuah hnga dingmi cu a si hnga. Cun pastor le evangelist a ṭuanmi lakah hin Satan hei si ning law ka party tampi an va um lai caah khan ka party paohpaoh kha mi biak chawnh thiamnak Kawlholh ka hman siah cun lu hmuh i thiamnak kha ka thuam pek ka pek ciammam hna hnga i bianung biataknak nakin biadawh mikut rit thiamnak ka pek ciammam hna hnga i biataknak nakin cun cun member vialte hi mui lakah caan saupi a chiah khawh ko hna hnga ti hi ka thinlung chungah a ummi a si. Cu ka thinlung chungah um bantuk cun nihin ah hin Satan nih cu ka thinlung chung a ummi cu a tak in tuah sehlaw khi ka lawhter i nihin Laimi Khrihfabu lak chung i member Laimi lawng si loin vawleicung huappi nih kan i har taktakmi cu zei hi dah biatak a si i zei hi dah biadeu a si ti thleidan hi kan i har ngaingai i mipi aw a chuak lengmangmi cu mi hi soi tuk hna hlah u anmah ti cio khan ti ko hna seh thawngṭha chimtu hi an ṭha cio dih ko tiah an ti. Thawngṭha chimmi hi an ṭha cio dih ko timi biafang hrimhrim hi ka dolh khawh lomi vialte lakah ai telmi pakhat a si. Thawngṭha chimtu hi kan ṭha dih cio hrimhrim lo. A ṭhami an um bantukin a ṭhalo bakmi kan um. Biatak a chimmi an um bantukin biatak a chim bak lomi hi kan rak um hrimhrim. Biatak a chimmi le a chim lomi na kan thleidan hi nih an hlen caah a si ti hi sa chim ka duh i nina aho khi dah Satan thawngṭha chimtu, Satan lamkaltu, Satan mi hman an si i Hawidah Pathian mi hman an si ti kan fian khawhnak hnga ding caah minung pathum a langhter i cucu pakhatnak cu Kain lam a zulmi paohpaoh hi cawnpiaktu hmaan lo sinak langhtertu dingah a lak i a pahnihnak cu Balaam a lak i a pathumnak cu Korah a lak i hi pathum hna nun hin cawnpiaktu hmaan lo hna i an dirhmun fiang tein kan theih khawh nakhnga ding caah Pathian bia ngai dingah sawm kan duh hna i cu chung cun thlacam bu tein Pathian bia ngai hna u sih. Cawnpiaktu hmaan lo nih an zulhmi lam tampi lak i lam pakhat cu Kain lam a si a ti. Caang 11nak na rel siah cun an caah ṭihnung a va si dah, zeicahtiah annih cu Kain lam an zul a ti. A cunglei deuh na rel siah cun mangmanh thiammi le khi camh thiammi le cawnpiaktu hmaan lo pawl vialte cu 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 an si. Cu cawnpiaktu hmaan lo pawl le mihrokhrol Pathian biatak a dirpi lomi vialte hna cu an caah ṭihnung bak a si. Zeicahtiah nihin ni an zulh cuahmahmi le mihlennak an hmanmi lamthluan hi zei lam dah a si tiah cun Kain nih a rak zulhmi lam kha an zulhpi hna i Kain lam an zulhpi hna lungmawng vialte kha an hlen hna tiah a ti. Tuchun ah hin cawnpiaktu hmaan lo kong ka chim lai tikah keimah cun ahoho zong kha minthan duhnak in ka chim duhmi a si hrimhrim lo i kai tinhmi cu cawnpiaktu hmaan lo kong ka chim lai tikah hin Pathian nih tinhnak ngei in a ka chimter i cu a ka tinhpiakmi cu lungmawng zei hngal lo kilvennak caah cawnpiaktu hmaan lo kong hi fakpiin chim a hauhnak a ruang a si i lungmawng vialte hlen in kan um lo nakhnga ding caah hi Baibal cacang le cawnpiaktu hmaan lo kong hi chim kai timhnak a ruang a si. Kain lam an zul a ti tikah Kain cu kan zate kan hngalh bantukin Genesis dal linak ah Kain kong kan hmuh i Baibal ca chungah caan saupi a kong a lang lo nain caan tawite a hung lang i nun cu thil pathum ka vun langhter lai eh, thil pahnih ka vun langhter lai. Kain nun a fiangmi cu Pathian a rak bia i a rak kal tikah khan a lo in a chuakmi thingthei hang hna i put pakhatnak. A pahnihnak cu zeidah a tuah rih tiah cun a naupa kha lo kal a sawm i lo lam ah a thah. Aw, makha mithah kha le lo chung a chuakmi thingthei hang na putmi kha maw Kain lam zulh cu a si tiah na ka ti men lai i Kain lam zulh tiah timi hi zei set hi dah a si ti hi thlacam buin ruat dingah sawm kan duhmi hna si. Minung tampi nih Baibal ca kan rel tikah Baibal ca chung i ummi hi mah lawnglawng hi Baibal i tefa an ngeihmi hna an si rua te kan ruah tawn i Evi le Adam kong na zoh si siah cun Kain fa a vun ngeih i tlawmpal ah Adam a vun ngeih i an unau tein Pathian sinah thawi le pekchanh an kal ti kan hmuh tikah kannih kan ruahnak ahcun Adam le Evi nih hin tefa pahnih pathum lawng an ngei rua tiah kan ruah i Genesis dal nga caang thum caang li na rel siah cun Adam le Evi nih fanu le fapa tampi an ngeih hna. Sinain Adam le Evi nih fanu fapa tampi an ngeihmi hna lak i Kain le Abel pahnih te lawnglawng a run char cu vawlei a hmun chung vialte zohchunh awk tlakmi nun a ngei fapa an si caah Kain le Abel lawnglawng hi Adam le Evi fale lakah minthang in a char hnawhchannak a ruang a si. Vawleicung i biaknak ai ṭhen hmasa biknak cu Kain le Abel in Genesis in ai ṭhen cang. Nihin vawleicung ah biaknak a biaknak a tam ngaingai. India ka kalnak i biaknak pakhat na cu zeitindah Pathian an biak cang tiah cun aho paoh hi an lekhan dih i zei biaknak zei biaknak ti loin daihnak le hnangamnak kan kalpi an ti. Dai tein temple an sakmi an biakinn hi vawleicung an ngeihmi biakinn vialte hi a pungsan ai khat dih i pungsan khat dih lawng tein an sak i an in an kalpimi cu zei biaknak zei biaknak zei biaknak ti loin kan biakinn a rau law thla cam u law daihnak in Pathian kawl u an ti. A zei set khi si loin a duhmi paohpaoh rak ra law kan dai tein thla cam u law meditation tuah u law Pathian he pehtlaihnak kawl u ti i a dirmi a kalpimi biaknak umi vawlei cungah a karh chin thluahmah. Vawlei cungah hin kan theih bal lomi biaknak hi a karh thluahmah. thluahmah. Vawlei cung i ti cawk lo biaknak hi a tam tuk i kan vun fonh, kan vun fonh i kan vun fonh i kan vun ṭhen ṭhan tikah biaknak pahnih a chuak i cu biaknak pahnih a chuakmi cu Kain nih a rak zulhmi biaknak le Abel nih a zulhmi biaknak ti lawnglawng in vawleicung biaknak vialte hi biaknak pahnih ah ṭhen khawh an si ti hi tuchun ah chim ka duhmi a si. Asiahcun Kain nih a zulhmi lam hi zei set hi dah a chim duhmi a si. A naupa a thahmi kha maw sual cemmi cu si sehla a naupa a thahmi kha cu a zulhmi biaknak nih ai hrinmi tu khi si. Mithah lai nawn hi cawnpiaktu cawnpiaktu hmaan lo pawl nih hin mi an that lai an nawng tinak nakin zumhnak i kar an hlan ning kong kha Kain kong in a char duh cemmi a si. Kain le Abel an i dannak hi zeidah a si tiah cun an i putmi thilri nak nakin an zumh ning tu hi a si ti hi langhter ka duhmi a si. Kain le Abel cu an unau tein Jehovah Pathian a thei vevemi an si. Biadang ka chim si ahcun Jehovah Pathian hi a tlangpi in a zum bak vevemi an si. Zei dai lo tiah cun nina biakinn pakhat ah zumtu tampi kan kal i kan zaten biakinn ah kan kal dihnak a ruang cu Jesuh Pathian, Pa Pathian, Thlarau Pathian a zummi lawngte hi biakinn ah kan kal dih. Biakinn an i pumh tikah biakinn hram ah khan va dir law Pathian na zum maw tiah va hal hna law na biahalnak an lettu hna an tlawm te lai. Zeicahtiah an tlawm te lai ti cun leh awkah an in ruat lai lo. Pathian ka zumh i hen pei Khrihfa ka si cu. Pathian ka zumh i hen pei biakinn ah ka rat lengmang i thla ka cam lengmang le thawhlawm ka pek lengmang hi Pathian ka zumh caah hen pei a si cu tiah an in ti lai i Pathian na zum maw timi biahalnak hi leh awk tlak ah nihin Khrihfa ai timi nih kan ruah ti lomi biahalnak a si. Cu bantuk cun Kain le Abel zong nih hin Jehovah Pathian nih ṭha tein an zumh veve. An zumh veve caah Pathian biak awkah an kal veve i an kal tikah thawhlawm an i put veve. Nihin ah Pathian kan zumh caah biakinn ah kan kal dih cio, thawhlawm kan i put dih cio, hla kan sa cio. Sihmanhsehlaw biakinn pakhat chung a ummi ah hin biaknak pahnih lengmang kan um. Kain lam in Pathian a biami le Abel lam in Pathian a biami kan um ti hi nan sinah chim ka duhmi cu a si. Pastor tampi kan um pulpit cungah Pathian bia ṭhaṭha tiah zapi lungmawng nih nan ruahmi kan chim cio nain hi a chimmi vialte hi Kain lam zulh buin Bible ai tlaihmi tampi kan um i Abel lam zulh in Bible ai tlaihmi tampi kan um. Lungmawng ca cun thleidan awk kan har ngaingai ti hi nan sinah chim ka duhmi a si. Kain le Abel an i dannak hi zeidah si tiah cun an mi thawhlawm tuu le a lo chung chuak thingthei hang hna an i put hlan ah hin an i putmi thilri ai dang. An i putmi thilri ruangah Bawipa nih a cohlan le cohlan hna lo si loin kha thilri ai dangmi an i putnak ruang thilri dangdang a puttertu an zumhnak tu kha a hram cu a si ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Adam Pathian nih a rak khamh lio ah zeitindah a rak khamh? Kain nih thawhlawm a put tikah zeidah a put? Abel nih thawhlawm ai put tikah zeidah ai put? Pathian nih Kain a cohlan lo i zeiruangah dah Pathian nih Abel a cohlan? An tuahmi ruangah si loin a tuahtertu hna pinlei i Bawipa he an i pehtlaihnak zumhnak tu nih khan thil dangdang a tuahtertu hna a si ti hi nan sinah fianter ka duhmi a si. Genesis ah cun a fiang lo nain Hebrew dal 11 na rel ṭhan siah cun Kain nih thawhlawm a pekmi nakin Abel nih a pekmi thawhlawm a ṭhat deuhnak a ruang cu zumhnak thawngin a si a ti. Zumhnak cu Roma Paul nih tete khanmi cu theihnak lawnglawng in zumhnak a ra ti caah Abel nih tuu a putnak a ruang cu theihmi a rak ngeih caah a si. Cu a theihmi thawngṭha bia kha a rak zumh caah a zumhnak tu nih tuu a puttertu khi si. Tuu ai putnak a ruang cu a zumhnak nih a hei hrinmi tuahsernak tu khi si. Kain nih tuu ai put lonak a ruang cu thawngṭha a naupa bantukin a rak thei ve ko nain a theihmi thawngṭha a rak zumh lo ca tu ah ai putmi a dannak ai dannak a ruang a si. An i putmi thil ruangah si loin thil dangdang a puttertu an zumhmi le an zumh lonak ruang tu nih hin Bawipa hmai ah mithiang le misual i a canter hnanak a ruang a si ti hi tuchun ah nan sinah hrawm kan duhmi hna si. Ken biaknak cu zei biaknak dah si tiah cun minung lei in a chuakmi tuahsernak in Pathian lungton ai zuammi paohpaoh hi Ken lam a zulmi nan si i ka pa biakam ka pa vel thawngin khamhnak ka co tiah a timi hi Abel lamthluan a zulmi kan si ti hi nan sinah chim ka duhmi a si. Hlan deuh hrawng ahcun tarnu tarpa bia kan hal tik hna ka pa ka pi thi law van ah na kai lai maw kan ti hna hin zeitik hmanh ah ka kai lai tiah an ti lo. An ti lonak a ruang cu minung lei in a chuakmi an i bochan caah anmah lei in a chuakmi thil ṭha tuahnak kha bochan awk tlak in an i hmuh lo caah van ka ta bak si ti hi an rak chim ngam lonak a ruang a si. Sinain velngeihnak thawngṭha a comi tarnu tarpa paohpaoh cu van thi law van a kai lai maw kan ti hna tikah Bawipa vel thawngin Jesuh nih pei ka sual leiba vialte ka champiak dih cu tiah an ti i van kai lai hi a ngaih bakin an i ngaih. Kha minung pahnih khan nun cuai na thlai hna siah cun a ding deuh a sual deuh ti awk thleidan awk na hngal hna lai lo nain aho nih dah van cu ka ta si tiah a chim ngam tiah cun velngeihnak thawngṭha a comi nih felfai tein an chim ngam i velngeihnak thawngṭha a co lomi nih cun anmah tuahsernak an i bochan tikah vankainak kongah hnangamnak le ralṭhatnak an ngeih tawn lonak a ruang a si. Nina Khrihfabu tampi ah pastor, evangelist tampi nih kan hlen tawnmi hna cu kanmah minung lei in a chuakmi tuahsernak, kanmah minung lei in a chuakmi i sumnak, kanmah minung lei in a chuakmi i hneknak hi Pathian lungtonnak a si dah lungmawng pawl kha kan hlen hna i leng zohnak i a fel paohpaoh kha van kai ding ah kan chiah hna i leng zohnak i a fel lo deuhmi paohpaoh kha a hell kal ding ah kan chiah hna. Cucu nihin ah cawnpiaktu hmaan lo kan sinak a ruang a si. Pathian minung hna nihin biakinn a phan ṭung i van a kai dingmi kan tlawm ning hi zoh ah ngaihchia taktak a si. Biakinn ah cun kan kal peng, thawhlawm kan i put lengmang ve, thla kan cam lengmang ve, hla kan sa lengmang ve ko nain van kai ding kan tlawm ning hi ngaihchia taktak a si. Biakinn i a kal peng i van a kai hnga dingmi hi kan tlawm taktak. Zeicahtiah kan tlawm tuk tiah cun na tuahmi le na thil ṭha tuahmi a tlawm tuk caah si loin na zulhmi le na pom ning le Khrih he nan i pehtlaih ning hi ken lam zul in Pathian a kawlmi na si caah a si ti hi tuahsernak i Pathian lungton mipi zuamter ding a forhmi hna paohpaoh hi cawnpiaktu hmaan lo ken lam a zulmi an si ti hi tuchun ah a pakhatnak ah chim ka duhmi a si. Nang tah nihin ah hin zumhnak in maw van kai nai timh maw, tuahsernak in dah van kai nai timh? Tuahsernak in van kai ai timmi paohpaoh hi ken lam a zulmi kan si hi pakhatnak ah chim ka duhmi a si. Nizan ti ni Facebook i bia nih halmi cu mah he cun ai pehtlai taktakmi si. Khatalei thawngṭha chimtu pa nih cun Africa ram i minung 200 300 a thong i ti lo le rawl lo i an thih ruangah a cheu cu Khrihfa hna nan i let ma cucu khamhtlau si lo maw tiah hun leh ciammam i lungmawng thinlung ahcun a hmaanmi a lo nain lih le hrokhrol lo te si. Kha Khrihfa a kaltak ma kha Khrihfa lung ah a rak si lo ca tu ah khan a simi khi si. Zeitik hmanh ah khamh a tlau lo. Khamh a tlonak a ruang cu ka tuah si lo khan ka tuah lo ruangah a tlau ṭhan lonak a ruang a si ti hi mipi nih kan hngal lo i pastor ṭhaṭha cawnnak sang. pipi a kaimi hmur le ka hin lungmawng zei hngal lo i an hlen ciammam hna. Kha pawl kha mi zeidah an si tiah cun lam a zulmi ke lam zul in lungmawng vialte thleng dihtu cawnpiaktu hmaan lo an si. Cawnpiaktu hmaan lo cu tuahsernak in Pathian lungtonpi a timhpimi hna paohpaoh hi cawnpiaktu hmaan lo an si ti hi a hram thok tein a um peng i nihin ni tiang a dong lo i vawlei a hmun chung a kal hnga dingmi cawnpiaktu hmaan lo an si ti hi pakhatnak ah chim ka duhmi a si. Pahnihnak hi cawnpiaktu hmaan lo ding i lengmang mi cu Balaam a si. Balaam hi Bible caah biaphuan zong a um, cun Judas zong a um, cun Biakam Hlun tu ah cun voi tampi Balaam le Israel mi pawl le a nunning tawi tein ka vun ṭawh tak lai. Cawnpiaktu hmaan lo pawl cu zeidah an duh tiah cun hakkauh ngai in Balaam pialnak lam lei ah khan an kal le ti. Cawnpiaktu hmaan lo pawl cu Pathian bia an ngeihmi le an theihmi vialte kha vawleicung chaw le va an zuar ti khi Balaam a vun lak duhnak a ruang a si. Hi Balaam tuanbia ka vun ṭawh si ahcun Balaam cu prophet a si. Balaam cu prophet a si i Balak le Balaam ti hi a min ai naih te caah Bible rel lonak a sau si ahcun pastor pawl hmanh nih khan Balak maw prophet si maw Balaam dah prophet si ti vun thleidan hmanh kha a lak lawh tawn ṭheo i Balaam hi prophet a si i Balak hi siangpahrang a si. Balak cu siangpahrang a si i mi zei miphun i siangpahrang dah si tiah cun Moab mi hna i an siangpahrang a si. Israel mi hna kha Egypt ram cun an hung chuak i an kut ah hriam an i ken lo, an kut ah tirawl zeihmanh an i ken lo i ramcar bak ah an runpi cun an kal tikah hin thingtum ril in an ril i ah hin hau hau khau pang khat zong a dir kho lo i mi nau hmanh an dir kho an zam lo a si siah cun kek dihlak in an naan hna i Israel mi bu an kalnak hi zei he dai lo te cun fur i fing i thingtum kan hrilh i a rilhnak ah ram le thingkung vialte a khiah dih bantukin Israel mi hna an khualtlawnnak lamthluan hmai han mi zeihmanh an dir kho lo. Kum zeimawzat an ra i an tonmi miphun vialte kha an cil dih hna. Hriamnam pakhat hmanh i ken ṭung lo i miphun vialte naan dih cu khuaruahhar ngaingai a si i anmah si loin Jehovah Pathian nih a thawmh hna tikah an miphun vialte an naan thluahmah hna. Cu tikah Moab miphun kha an rak naih thluahmah ve hna tikah Moab siangpahrang kha a thin a phang tuk. Israel miphun pawl hi Egypt ram in an rak chuak i hriamnam zeihmanh an i ken lo nain an hmaika a dir khomi miphun ahohmanh an um lo caah kannih zong hi rak kan phak ve lai i miphun dang bantukin naan kan si ve hrimhrim lai ti kha a fiang i profet Balaam kha ka auh lai i hi Israel miphun pawl hi chiatser ka fial lai. Balaam cu Pathian profet a si caah chiat a sermi paohpaoh kha Pathian nih a chiat hna i thluachuah a pekmi paohpaoh kha Pathian nih thluachuah a pek hna caah tampi ka pek lai i Israel miphun pawl kha chiat ka serter hna lai tiah Balak mifim pa nih Balaam cu Pathian profet a si i Pathian profet lila kha Pathian minung chiatsertu dingah Balak nih thim ai timhmi hi na van thei fiang maw? Kawl nih phungthluk an ngeihmi cu ngacin sa cu ngacin thau in na kio lai tiah phungthluk an ngeih i a sullam cu ngacin sa cu amah thau lila in kio amah a pathau lila khan ngacin nga ngacin sa cu ngacin thau in kio awk si ko tiah Kawl nih phungthluk an ngeih i a sullam cu midang pi mau a hau lo anmah le anmah kha chuahter hna tinak caah ngacin sa cu ngacin thau in kio ah a ṭha bik tiah Kawl nih phungthluk. Laimi kan rawh khawhnak hnga ding caah a ṭha bik cemmi cu Laimi lila kha kan si ko. Khrihfabu rawh khawhnak hnga ding caah a ṭha bikmi cu Khrihfami hman ṭhan kha a si ti khi a sullam si. Balak hi a rak mel. Amah mel lo si loin nihin kan ralpa khuachia kha a fim. Nihin Khrihfabu a rawh khawhnak hnga ding caah a ṭha bikmi cu Khrihfabu hrawktu caah pastor kan ṭha cem, evangelist kan ṭha cem. Khi zuding pa nih khin Khrihfabu lo a hrawh awk a ṭha lo, a hrawk lo, lungtum i put selaw kan hi ra deng khi Khrihfabu a ṭhawng chinchin lai. Cunak cha cun hi pastor rian ṭuantu pastor rian a ṭuanmi hna lak chungin evangelist ṭuanmi hna lak chungin Satan a kan thawmh a si siah cun cuko nih cun Khrihfabu a hrawh ti cu Balak i a idea cu si. Pathian minung pawl Jehovah minung pawl chiatserhtu ding ah hin Jehovah prophet a ṭha bik ko lai tiah a ti. Siangpahrang Balak nih cun a lamkaltu kha va thlah hna i Balaam cun va ton. Balaam Pathian prophet pa kan siangpahrang pa Balak nih rak ra ta ko seh bawmh rak ka bawm ta ko seh an ti i cu bawmh an fialmi cu Israel miphun pawl hi chiat rak ka ser piak ta ko hna seh voikhat te anih thamtham cu chiat a sermi paoh kha Pathian nih chiat ser hna i thluachuah a pekmi hna paoh kha thluachuah a pek hna caah atu tan i Israel mi nih miphun an rak cil thluahmah hna nak ah hin chiat voikhat te ka ser piak seh tiah siangpahrang Balak nih bawmh an hal ko tiah an ra ti. Pathian prophet ve na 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 cu keimah hi Pathian prophet ka si. Bia leng hmanh a tuah lomi ka si nan hngal lo maw? Tiah a ti. An au kho lo an va kir. Va kir i siangpahrang Balak kha thawng na phorhmi cu a kan au kho bak lo hi. Ti. Khanaki a thlahmi hna nak i milian ngan deuhdeuh mi ngei deuh pawl kha thlah ṭhan hna i Balak nih an herh ti hnga. Israel mi hna hi chiat ka serhpiak hram ko hna seh tiah ti. Pathian he cun na tong lengmang i Bawipa nih tik hmanh ah chiat na serh hna lai lo tiah bia pek tikah a bia ning lengmang khan Balaam cu voi hnihnak a kal. Voi thumnak an rak ra ṭhan i Balaam nih rak lehmi hna cu Balak nih hin ka inn chung khat hmanh in sui le ngun rak ka put sehlaw Israel mi hna Pathian bia leng in chiat ka serh kho hna lai lo tiah a ti. Pathian minung a simi nih khan Pathian mithim miphun chiatserh a fial tikah Pathian kha a hal lengmang cu Balaam nih khan chiat ka serh hna lai maw? Pathian minung nih Pathian minung pawl chiatserh ding a si lo kha rak fian ding ko mi kha Pathian kha a hal a hal Bawipa chiat ka serh hna lai maw ti Pathian nih chiatserh hna hlah ti ka zum lo tu nih chiatserh na fial ṭhan i Pathian kha a hal ṭhan chiat ka serh hna lai maw ti chiatserh hlah ti a an ra hal ṭhan i chiat a kan serh piak ko an ti Pathian kha na fiang maw? Pathian minung nih khan Pathian minung kha zum lotu nih chiatserh an fial hna tikah Pathian kha na duh ning si maw tiah a hal. Tahchunhnak ah nihin ah hin Grace Khrihfabu a rawh khawhnak hnga ding caah zum lo in hi Grace Khrihfabu a rawh khawhnak hnga ding caah ruahnak rak ka pe seh law thlacam hau maw? Bawipa, hi zum lotu pa nih hi Grace Khrihfabu rawk lakin idea a ka pekmi hi Bawipa na duhnak si maw tiah thlacam a hau maw? Thlacam a hau maw? Thla cam cang hrimhrim mi ka dawkaw a pial cangnak ka si cu. Grace Khrihfabu cu Pathian ta si, Pathian minung umnak a si ka hngalh hnu ahcun zumlotu pa nih Grace Khrihfabu a rawhnak hnga ding kong khua kha nih idea ka pek si ahcun aw khuachia ti hngalh ding si ko lo maw? Pathian sinah thlacam a hau maw ma cu kong ahcun Balaam cu voi thum tiang bak cam. Thlacam i a donghnak ah Pathian nih na duhmi paoh va tuah tinak ah va kal Balak chan cun va kal tiah a ti. Va kal tiah khun a pekmi kha na duh duh in va um ti a thlah he khin ai hi thazaang vun pek kan duhmi hna si. Zei he dai lo tiah cun Chimyota ne ah zuan ri i zan hung si cang i ka fapa te nih ka pa Chimyota nih zan ah paih zoh ka duh ve ko tiah a ka hal. Ka fa zuri an tam tuk an in ai Nai cheu ah ah ka pa Chimyota ka hal ṭhan. Ka fa na caah kal lo a ṭha deuh. Ka thla. Voi thumnak ka hal ṭhan a donghnak. Na duh va kal. Khi he khin ai lo. Balaam cu lai cit i Balak sinah a kal. A kal i maka kha kal lai thaw bak khan Jehovah Pathian a thin a hung tuk cang. Jehovah Pathian nih kal tiah a ti bu khan a kalmi a si i kal a vun ti tikah ai thawh tikah Jehovah Pathian a thin a hung. A thin a hunnak cu kal tiah timi kha kal lo ding a si a hngalh ko bu i a hal chih pengnak i va kal tiah a timi a si kha a tanglei ah na vun hmuh khawh lai. Lai citi a la cu kal i lam a pialpi i panghram ah khan a tenhpi ciammam i kal lo le kal lo a ke vialte kha a fun dih dawh a si. A cu la cu ti a donghnak bik ah khan a la kha a bok i mi lakah khan ningzak khan lo lo rang bantuk ah khan ai cang i a thin Balaam nih cun a rang kha fung in a tuk i Pathian nih a la kha a ka vun onter i zei he dah ka tuk lengmang tiah a la nih cun a ti. A mak taktak aw Balaam i a lau rang hei si chapchap a lu khi ti khin ka vun merter e Balaam a lau lai ning a mak taktak zei he na ka tuk tiah a ti. Hi ka si in na rang ka si in nihin ni tiang kal na ka tinak poah kan kalpi kan phorh zungzal ka keng cungin zeitik ah dah na ca tesa ka phoh bal a hun sik tak cu mi lakah ka hmual na ka phoh ti si. Bible ai ṭial lo nain ka hmuhmi na hmuh ṭung lo ti khi sullam cu si. Tlawmpal ah Pathian nih Balaam mit kha vun auter ve i rang nih Pathian vanmi naam he lamlai an dir kha hmuh caah rak kal ngam ti lo khi si. Balaam nih vanmi kha vun hmuh ve tikah aw an kir i cuticun a rang kha thah lo tein a luat. Balak nih cun Israel mi kha chiat ka sal piak tiah a ti lengmang nain chiat cu sal nain chiatserh ding hoi cu a si hnga maw tiah Pathian a lengmang i voi tam tuk ai tim. Makhain timhmi kha suingun chawva duh caah khan si. Canan Pathian prophet na put cu si. A donghnak bik ah Balaam nih zeidah tuah tiah cun Israel mi cu chiat a serh lo nain Balak kha a cian a piuh. A cian a piuh i Israel mi hna keimah nih cun direct in chiat ka serh hna lai lo nain Jehovah Pathian an cung i a thin a hun khawh nakhnga ding caah Israel mi cu miphun dang ṭhit lo ding bakin nawl a pekmi hna si. Atu i na mop nungak vialte hi Israel sin ah khan thlah hna law cu mop nungak nih cun Israel tlangval kha va hel ciam. Israel tlangval pawl nih mop nungak kha an ṭhit ciammam hna lai i nuva an si cang hnu ah cun siasal an biakpi hna lai i Jehovah Pathian a donghnak ah Israel mi vialte kha a thah dih te hna lai tiah Balaam nih Balak kha a cian a pek. Cucu a sual taktakmi Pathian minung i a sual taktakmi Balaam hi Laimi si rua ka ti. Lai a lo tuk. Laimi lo tuk. Laimi rak si seh law, a si hrimhrim lai tak. Kei a um tu ziaza ka zawn Laimi bak ah ka ruah. Laimi cu tasa a hmangmi, tasa ngei bak lomi, ram a pawng phun pawng an si. Laimi tluk i tasa ngei lomi miphun hi Vakok cu Laimi caah ṭazei ah kan i chia ai kaih lo cemmi si ka ti. Vom i sui sulai. Laimi ṭazei caah hin vakok si lo no vom i tar salo. Zeuna vom ka ti tiah cun phungthluk kan ngei i khi a lung a tammi paoh khi vom zeizat tiah phungthluk kan ngeih caah a lung a tammi paoh khi dirhmun ngei lomi zing ah tasa ngei zanlei ah tasa phomi vom tu hi kan ṭazeih kanmah kan logo ah hin i ti sehlaw kan i kaih deuh in ka thei. Zumhnak kong zongah Laimi cu kan hrukhrol taktak. Phaisa kan ti ahcun a mak taktak. Phaisa bu a zuarmi lawngte kan si. Rengkun i rian a ṭuanmi pawl khi training zarhkhat pe hna ning ti ka duh. Anmah nih khan an duh lai lo i si thawng. Rengkun i Pathian rian a ṭuanmi, mission rian a ṭuanmi khi thlakhat zarhkhat chung bak training pe hna ning law zumhnak bak a dir u, phaisa kan hlo ti khi thazaang pek ka duh hna. A tam deuh cun si dih. Zei zumhnak in a rami phaisa hi a kan bawmtu hi zumhnak dik a ngeimi man si ti check lo i phaisa bawmtu sin paoh i Pathian rian ṭuanmi lawng te an si. Kei cu Pathian rian ka ṭuannak ah hin mi nih ṭanpi ding in ka timh hmanh ah mipa hi a zumhnak a hmaan maw? A zumhnak a hmaan lomi sin phaisa ka duh lo. A zumhnak a hmaan lomi sin hrimhrim in bawmh zong lungruak ka duh lo. A ruang cu an ka pialpi te le phaisa cu power a ngeih caah an kan bawmh an kan bawmh an phaisa power khan an kan merh te lai ti kha cu tinin ka hmuh caah khan lungruah ka duh lonak a ruang si. Nan Laimi cu atu ah hin bawmtu nan ngeih hnga ding cun bu khat cio a derh ding lawng te na simi ka a dirmi ummi zong hi. Thakhat ah ting cu zet bak kan in pek hna bu kan derh piak cu a chuak dih phun lawng te nan si. Balaam lam zulh cu makak a si. Zumhnak pakhat hmanh tel lo i hmuhnak le lamtluannak le rianṭuan khawhnak hnga ding a si siah cun Laimi hi cuti phun a kal phun kan si ti hi thazaang fak pin pek kan duhmi hna si. Balaam nih cun a cian a piohmi hna cu kha Moab nungak pawl vialte hi Israel tlangval sinah thlah hna law va hel hna selaw an i um ciammam lai. An nupi le nih khan siasal an biakpi hna lai. Pathian a thinhung tuk lai. Pathian nih thah dih te hna lai tiah Balaam nih Balak kha idea a pek. Voi tam tuk vengerh hrat ahcun Balaam kha Balak lei ah a ṭang tinak si cu. Cu tikah Moab nu pawl cu Israel mi sin an kal an i um an i um an i um a donghnak ah siasal an biakpi hna i zeidah a cang tiah cun Pathian nih nikhat bak ah thong 20 le thong thum a thah hna. Nikhat bak i thong 20 le thong thum an thi kha ho idea dah rami si tiah cun Pathian minung pa Balaam tessa phohnak in a rami a si ti hi tuchun ah thazaang pek kan duhmi hna a si. Cawnpiaktu hmaan lo pawl, cawnpiaktu hmaan lomi hna lungmawng hi Pathian dangtarnak kan ton khawhnak hnga ding caah tiah kan pialpimi hna hi na ngol ve cang lai lo maw ti hi thazaang fak piin pek kan duhmi hna si. A donghnak a pathumnak i cawnpiaktu hmaan lo hna nih an zulh tawnmi lam cu zeidah a si tiah cun Korah nawlngaih lonak ah khan an thi ti. Korah nawlngaih lonak khan ni cu nih Korah bantukin Pathian nih nawlngeihnak a pekmi hna pawl hruaitu kha an doh ciammam hna i cu an dohnak ruangah cun an thi tiah Korah le a hawile pawl kong Biakam Thar zongah a vun langhter. Korah cu nan hngalh bantukin Moses chan lio i caan a rak hmang vemi a si. Nan hngalh bantukin Egypt ram in an chuah tikah Moses cu miholh aa si dawh a si. Amah aiawh i biachimtu dingah Aaron cu thim a si. Sinain Korah nih khan a zoh lengmang ve tikah Moses lawnglawng bia chim peng. Ni ah taka zei paoh ah Moses lawnglawng, Moses lawnglawng, Moses lawnglawng. A ruah ei a timi cu Moses kanmah zong hi mithiang lawngte dawk kan si. Nangmah lawng nih hin Jehovah Pathian aw le aan hi ka thei rua te ruat hlah. Biachim kan duh cio. Nangmah lawng nih bia na chim lengmang mi hi nangmah nawl rumro in kan hruai hlah tiah a ti a doh ciammam i amah nih a doh lawng kha si loin mi kha phasap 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 tiah Moses cu ṭhua tuah hna usih. A va sawm ve hna i minung 250 sawm a sawm khawh ve hna. Minung le minung 250 sawm khawh ve hna i cu group nih cun Moses an do ciammam i nangmah lawnglawng he nei ti fim tuk nangmah nawl lawnglawng in na kan kalpi nangmah idea lawnglawng tiah an doh ciammam i Moses nih cun si Si ko, Pathian hmaika chuak hna usih law raithawinak rianghmui kan khang hna lai. Nan group vialte kha va au dih hna u a ti va au hna i 245 cun i pum i rimhmui khang thawi pek dingah biakṭheng hmai an dir i Pathian nih Moses kha i thawn u makha hna minung 205 kha naih hna hlah u ka hrawh dih hna lai i an ṭhih ve sual hna lai ti a van thawnter hna i an umnak vawlei kha a kahter i mah cun an thih ni bak ah an ruak fim dih a si. Vawlei tuanbia ah vawlei kak nih a dolh timi hi mehi Korah le a group pawl hi an rak si. Pathian minung hna Pathian nih chiti a thuh i nawl a pekmi hna doh le nahchuahnak ngeih hi cawnpiaktu hmaan lo nih an rak zulhmi a si ti hi thazaang pek kan duhmi hna si. Kawlram bia ka vun duh tukmi cu kan zatin kan thiang dih cio ko ti a hmaan ko. Israel mi vialte cu Pathian mithiang lawng te an si. Makha Pathian mithiang lakah khan dawkaw hruaitu dingah Pathian nih rian a khinhmi hna hleice khan um cu. Khrihfabu lak zongah hin mithiang piangthar paohpaoh mithiang lawngte kan si cu. Makha mithiang vialte hruaitu dingah khan dawkaw Pathian nih rian a khinhmi hna hruaitu kan ngeih hna cu. Makha hruaitu biangeih kha Pathian biangeih dawh a si cu. A ping an kan kalpi si Pathian nih anmah kha dan a tat te hna lai. An ana le nawlngeihnak kha luaitung san hmanh cun Pathian nih dan a tat te hna lai. Nin Gracie pastor in a ṭuanmi hna hi U Thawng ti dah lo cu ka nau le tete an si. Training zong in ka nau le an si. Kumkhua zong in ka nau le an si. A hlan i ka hnu ah ka zultu tete an si. Sinain nihin ah pastor an ṭuan tikah kei ṭuanvo ka ngei lo tikah an hnu tein ka zul ko hna. An kong ah lung ah a sin cawn zeitik hmanh ah biachim lo ding hrimhrim kha ka thinlung put a pih bak si. An dirhmun kha ka respect. Ṭhu an ka ti ka ṭhu, pangken ten ka chia se ka ṭhu ko. Hla nih ka timi hna pawl kha pangken an ka chiah zongah dai tein ka ṭhu ko. Phungchim an ka ti se ka chim ko. Anmah nih idea an ka cheuh, an ka hal lo paoh ah zeihmanh khelhnak nawl ka nei lo. Ma cu pei upat cu si cu. Anmah cu ka ngamh tuk hna hmanh ah minung biachim in ka ngamh tuk hna hmanh ah anmah rian a khinhtu hna Pathian kha pei ka ti cu. Hallelujah! Cun cun Pathian nih rian a khinhmi hna, Pathian nih ṭuanvo a pekmi hna minung respect hi a rak biapi taktak ti hi nan sinah chim si. Minung cu chan le caan cio si i anmah le an chan le an caan i Pathian nih ṭuanvo a pekmi hna chung paoh ahcun anmah le kan ti ning tein kal kha a ṭha bik a si ko. Amah balte a palh tukmi thil an va ti tu ahcun dawtnak he a cian zong cu kan va pioh. Caan zong cu um men hna nain a tlangpi thu ahcun Bawipa nih ṭuanvo a khinhmi hna nawlngeihnak tang te um hi Pathian minung hna nih kan ngeih dingmi kan ziadawh taktak a si ti hi nan sinah chim ka duhmi si. A cheu cu rian dinh kan thiam ti lo. Rian dinh kan thiam ti lo i kan rian ai dinh cang hnu zongah kan i dinh kha kan i philh. Rian dinh thiam hna fim dawh si cu. Si ti lo nu kan cun si ti lo kha dawh si ti lo nun kha dawh cawn a hauh cu. Si lio ah si a si bantukin si ti lo hnu ah cun si ti lo nun zong hi cawn chih a hau. Pathian minung hna, Pathian minung a simi hna nih cun an hruaitu mithmai le hangthlumter hi an rian ngan cem ah an i chiah tawn ti hi thazaang pek kan duhmi hna a si. A cheu member cu Khrihfabu dang va kal tawn i a cheu member cu an pa thiam hna i Mexican pastor te a chim thiam tukmi hna member ka hmuh nakin a thin ka ci ngai hna. An va chim thiammi hna zong khi zeitheng khi cun va si lai lo cu. Sinain anmah kha Pathian minung an si caah an sia te kha sang bik bak le nawl ngeih awk bak an ruah hna i kha bantuk member kha Pathian nih thluachuah a pekmi hna cu an si. Voikhat cu Khrihfabu pakhat ah keimah he crusade tuah dingin agenda voi thum voi li ka chuak. Ka chuak kan hnu ah khan an member pawl nih khan an ka chimh ṭhan i Cuai Cung Tum nih crusade kan tuah ve so ṭha ko ee tiah khan agenda va chuak. An vai i ceih tawn, an vai i ceih tawn. A donghnak bia phi in chuahmi cu pastor kan ngei cio an ti. Ma cu pastor kan ngei cio timi nih cun a tei peng i ma cu hna Khrihfabu cun voikhat hmanh ka lut kho rih lo. Ka duh tuk ma kha hna Khrihfabu lungput kha Tha ngai. A ruang cu a hoho nak khan anmah le an pastor te an cawisanmi hna le Pathian biachimtu i an chiah hi a sunglawi taktakmi a si. Pathian minung hna cawnpiaktu hmaan lo pawl i an zulhmi lamthluan cu zumhnak i Pathian lungton si loin tuahsernak i Pathian lungtonnak lam kha an zulhpi hna i lungmawng vialte kha thihnak lam lei ah an kalpi hna. A pahnihnak cu a hmaan ti an hngalh ko buin zeidang zeidang ruangah hin biatik biatak kha an kaltak i vawlei par a tlan i Bawipa rian zumh awk tlak loin a ṭuanmi tampi an um. A pathumnak cu Pathian nih nawlngeitu nawlngeihnak he hrimhrim paoh ai ziakmi nangmah lawng nih na nangmah lawng nih na nangmah idea lawng na si ti to huam hrimhrim mi hi rak um ve a si. Cu hna cu cawnpiaktu hmaan lo pawl kan hngalh hna nakhnga ding ca i warning peknak ah Judas nih hi minthang pathum hi Baibal ca chungah a tarlangh i Ni pumpak kan nun cio zongah hin hi bantuk kan nun a si lo ding hi thazaang la cio dingin thazaang pek kan duhmi hna si. Lunglawmhnak tampi ka ngei. A bia thluachuah petu kan Pathian a min thangthat in ko seh. Amen. Kan dihlak kan dir hna lai. Hallelujah dawtu Pathian velngeitu Bawipa.